بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. Шаввал баттахь, хӀижри 4-чу шарахь, Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цо зуда ялийра. Умму Салама, АллахӀ реза хуьлийла цо, ялийра цо. Умму Салама, иза Абу Умайят ибн ал-МугӀират ал-Махзумия, цунна йоӀ ю иза. ТӀаккха Умму Салама йисина Ӏаш хилла иза, хӀусамда Абу Салама дӀакхелхина. ТӀаккха цунна Ӏиддат дӀаяьллачул тӀаьхьа, Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, ялийна иза. Ткъа Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, хьадис хезна хиллера Умму Саламатан. Пайхамар аьллера: «ما من مسلم تصيبه مصيبة فيقول ما أمره الله: إنا لله وإنا إليه راجعون». Муьлхха бусулба стаг цуьнга цхьа бала кхаьчча, цо аьлча: «إنا لله وإنا إليه راجعون», аьлча, «اللهم أجرني في مصيبتي وأخلف لي خيرا منها», цо аьлча, «Я АллахӀ, суна ял ло ахь соьга кхаьчна болчу балангахь. ТӀаккха дика долчунца суна метта а хӀоттехьа», аьлла. Иштта доӀа дичи, «إلا أخلف الله له خيرا منها». Дала цунна кхаьчна долуш долу хӀума, цунна цхьа зе хилча, цул дуккха диканца Дала цунна метта хӀоттор ду иза. «إنا لله وإنا إليه راجعون. اللهم أجرني في مصيبتي وأخلف لي خيرا منها», аьлча. Ткъа Умму Саламата бах, и шена хезначу хенахь, ша элира: «أي المسلمين خير من أبي سلمة؟» Шен хӀусамда Абу Салама и кхелхинчул тӀаьхьа, цул дика мила хир ву техьа аьлла. Бала ма бай цуьнга хӀусамда кхелхина беанарг. Ша и доӀа а дира. Дуьххьара хӀижрат динарг ву иза. ТӀаккха цул дика мила хир ву техьа ша ойла йира цундела. Амма ша и доӀа динчул тӀаьхьа, хан яьлча, Дала шена элча велира бах, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Имам ТӀахьавис дуьйцу, Шархь Мушкилил Асар аьлла долчу жайнахь хьадис схьаделла цо, Умму Салама цунна Ӏиддат дӀаяьллачу хенахь, Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цунна тӀе захало дохьуьйтуш цхьа вахийтина хилла. Цо элира: «مرحبا برسول الله». ТӀаккха марша вогӀийла-кх элча. «إن في خلالا ثلاثا». Баккъалла а, шегахь кхо хӀума ду бах цо. И кхо хӀума хӀун ду хьуна шегахь дерриг аьлча, «أنا امرأة شديدة الغيرة». ЧӀогӀа гӀайрат йолуш ю ша. ЧӀогӀа ревнивая ю ша. «وأنا امرأة مصبية». ТӀаккха, «وأنا امرأة مصبية». Бераш долуш зуда ю ша. «وأنا امرأة ليس من أوليائي أحد شاهدا يزوجني». ТӀаккха иштта шен эвлияашаха, то есть шен гергара нах, шен вали, цхьа а ша маре яла хӀинца кхузахь а вац уьш. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, Умму Салама йолчу веара, цо элира: «أما ما ذكرت من غيرتك، فإني أدعو الله أن يذهبها عنك». Амма ахьа хьайна хьо чӀогӀа гӀайрат йолуш ю аьлла, ревнивый ю аьлла, АллахӀ Деле доьху ас хьоьгара и дӀаяккхар. «وأما ما ذكرت من صبيتك، فإن الله تعالى سيكفيهم». Амма хьан бераш Дала царна кхачам бийр бу. «وأما ما ذكرت من أنه ليس أحد من أوليائك شاهدا فيزوجك، فإنه ليس أحد أوليائك شاهدا ولا غائبا يكرهني». Амма ахьа хьайна долу, хьо маре яла цхьа а цӀийнан стаг хьалхахь вац алар. Хьалхахь верг я дехьа генахь верг шена цхьа а уьш, бах Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, ца везаш вац уьш. Шена башхалла а дац. ТӀаккха, «فقالت لابنها», цу Умму Саламата шен кӀанте элира: «زوج رسول الله صلى الله عليه وسلم». Ша элчанга маре ло аьлла. «فزوجه», цуьнан кӀанта маре елира шен нана. Ткъа Ӏелимнеха цхьаболчара и маре елларг, цуьнан кӀант Салама ву аьлла. Цхьаболчара Ӏумар бохуш волу кӀант ву аьлла. Делахь цуьнан Ӏумар бохуш волу кӀант цунна чӀогӀа жима хилла иза. И маре елларг эцу Умму Саламати кӀант Салама бохуш верг хилла. Ткъа ялийначул тӀаьхьа пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, и йолчу чу воьдура иза, шен хӀусамненца Ӏа буьйсанна, шен хӀусамненца цхьалха виса чу воьдура иза. ТӀаккха Умму Саламат шен йоӀ Зайнаб хьаэцна гичи, и яккхош, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, юханехьа дӀавоьдура иза. Хьадисехь далийна: «وكان رسول الله حيا كريما يستحيي». Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, чӀогӀа эхь хеташ вара иза. Лераме эхь хеташ стаг вара, эхь а хетий дӀавоьдура иза. Иштта хӀоразза хьавогӀуш пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, и Умму Салама шен йоӀ, Абу Саламатах хилла йолу, шен йоӀ Зайнаб яккхош гичи, пайхамар эхь хетий дӀавоьдуш хилла. بأبي وأمي. Ӏаммар бин Ясир ван вена, цо хьаэцна Зайнаб. Хьаэцна, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, иштта и хьал гичи, хьавогӀуш, дӀавоьдуш. Ӏаммара цу Умму Саламати ваша хилла ву иза, молочный брат хилла ву иза, шуран ваша хилла ву иза. Цо Зайнаб хьаийцира, тӀаккха пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, Зайнабца цхьалха виса буьйсанна чу вахара иза. Пайхамар элира цуьнга, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, кхо буьйса тӀеккъалц йолчохь ваьа яьккхичи: «إنه ليس بك على أهلك هوان، إن شئت سبعت لك، وإن سبعت لك سبعت لنسائي». Ма мотталахь хьо цхьа кхо буьйса ша яккхарха цхьа атта хетар ду. Ша хьуна лаахь ворхӀ буьйса хьоьца йоккху, хьуна нагахь санна ворхӀ буьйсанна хьоьца Ӏахьа, ворхӀ буьйсанна бух биссина болу хӀоранца ворхӀ-ворхӀ буьйса йоккхуша, иштта Ӏийр ву ша. Умму Салама чӀогӀа хаза хилла ю вайн нана Умму Салама. ЧӀогӀа хьекъал долуш хилла ю иза. ЧӀогӀа иракхетам болуш хилла ю иза. Цунна иракхетам хилар вай гойту вайна Хьудайбия, вай дийцар хьадогӀур ду, иншааллахӀ. Цигахь пайхамаре, Ӏалайхиссалату вассалам, цо ара а валий, айхьа урс хьакхахь аьлчи, цо урс хьакха пайхамар волавелча, кхидӀа берш нах уже урс хьакха буьйлабелла шайн хьаялийна йолчу хӀуманна. Ӏайшата баха, радияллаху Ӏанха, элчано Умму Саламат ялийначу хенахь чӀогӀа гӀайгӀане яхара ша баха. ХӀунда аьлча иза чӀогӀа хаза ю бохуша, и хӀума дуьйцуш хезира шена баха. Ӏайша, радияллаху Ӏанха, и чӀогӀа гӀайгӀане яхинера ша баха. ТӀаккха ша къайлаха и Умму Салама гархьама, иштта цхьацца бахьанаш лелош цунна тӀекхечира ша баха: «فرأيت والله أضعاف ما وصفت لي من الحسن والجمال». Шена йийцарехь хиллачул а маситтаза хаза яра иза баха шена гинчу хенахь. Маситтаза хаза яра иза баха. Иштта цхьана дийнахь Умму Салама, радияллаху Ӏанха, иза цхьана бошхап чохь яа хӀума а яхьаш йийра иза, элчанна тӀе цуьнан асхьабашна яа хӀума а яхьаш хьаера иза. Ӏайша, радияллаху Ӏанха, цо шен карахь йолуш йолу, и цхьа дечиг санна хӀума, я тӀулг хилла, дечиг хилла, и тоьхна шен гӀайрат меттах яьлла, кагбира цунна и кад. Ревность шен хьаллетта Ӏайша, радияллаху Ӏанха. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, «غارت أمكم», аьлла. То есть, оьрсийн маттахь аьлча, «заревновала ваша мать», аьлла. ХӀунда аьлча Ӏайша, вайн нана ма ю. Шун нана эмгаралла лелайра цо элира. ГӀайрат хилира цунна аьлла. Шозза элира пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. ХӀунда аьлча Ӏайша жима а ю, Ӏайшана уггар дукха езаш, пайхамарна, Ӏалайхиссалам, уггар дукха езаш ерг ю. ТӀаккха цара уггар чӀогӀа ревнивый ерг а ю Ӏайша, радияллаху Ӏанха. И зударшкахь долуш долу хӀума ду-кх. Пайхамар тӀе а ца чийра, хӀумма а ца дира. «غارت أمكم», элира. Иза шун нана гӀайрате хилира иза. Ревнивый хилира иза. Иза аьлла, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, хьагулдира и дӀасадекъна долу дакъа, цу чуьра охьаэгна хӀуманаш, и бошхап. Хьаэца Ӏайшате, хьайн бошхап хьадала хьа а даьккхина, иза дӀаделира цо дохийна долун дела, важа Умму Саламатана дӀаделира иза. Умму Салама чӀогӀа дукха ехира иза. Дуккха ехира иза, тӀаккха Хьусайн, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, йоӀ кӀант. Иза и вуьйцучу хенахь дийна ю иза. И хабар цунна кхаьчча хилла чӀогӀа гӀайгӀане яхна, кхетам чу лелла охьавержа хилла иза цу балхана. ТӀаккха дикка яьхна Умму Салама. Иза 90 шо долуш кхелхина иза, 90 шо кхаьчча. ТӀаккха хӀиджра шарахьа, 62-м году кхелхина иза. Цу хенахь халифа Язид ибн МуӀавия хилла. وكانت آخر أمهات المؤمنين رضي الله عنها وفاة. Умму Салама тӀаьххьара дӀакхелхинарг яра пайхамаран хӀусамнанах. Ша берш дӀакхелхинера, йиснарг Умму Салама яра, тӀаьххьара дӀакхелхинарг Умму Салама ю, пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хӀусамнанах. Ткъа цу тӀехь кхачам бийр бу вай, валхьамдулиллахи раббил Ӏаламин.